Mi ta organisando un powerlifting mock meet y ja, nos ta pa stimula e deporte di powerlifting. Powerlifting tin tres onderdeel, cual ta squat, bench y deadlift. Y di esey ta bin un total, e number total ta e ganador. Tur hende ta tres atempto pa cada onderdeel, dus pa squat bo tin tres atempto, ta sigui pa bench y deadlift y e miho nan ta conta y esey ta forma e total, cual e esun cu mas hopi ta gana. Awe nos tin 24 participante, 24 atleta ta dumei. Esaki ta prome biaha mi ta organisando un evento mes, mi ta eigenlijk biba na Hulanda, mi ta un atleta profesional di powerlifting. Esaki ta mi trabou y mi ta kere, mi ta sigur cu nos tin hopi talento aki riba e isla. Y pesey mi ta haciendo e pa cuminsa deporte poco poco y hopefully tin un otro talento tambe cu por yega un nivel cu ami por a yega. Esaki ta e prome y mi a wak tin hopi entusiasmo, dus mi ta sigur otro aña nos ta bay organisa un otro di powerlifting atrobe. So esey ta mi deporte y esey ta unda mi amor ta, mi pasion. Otro aña ta bay ta miho. Esaki ta just un trial and error run pa hende conoce deporte y hopefully pa otro aña nos tin un powerlifting di berdad berdad. Pa e competencia aki eigenlijk no, ta just, hey, be max out eigenlijk. Y como regalo mi tin hopi sleeves pa duna, hopi wrist straps, mi tin hopi material cu mi a trece di Hulanda pa duna nos hendenan pa material no ta un problema mas, pa asina otro aña nan ta mas miho prepara. Tambe tin sigur otro aña mas competencia. Mi por duna como tip prepara ta, hey, just bay gym, just haci squat, bench y deadlift. Si bo tin pregunta, bo kier ayuda, contact me via Instagram of si bo tin mi number, just contact me, mi ta willing pa help out. Pa contact me na riba Instagram, KM Danis. Just slide in mi DM y mi ta yuda bo mas cu mi por. Si material bo falta di material, mi ta zorg pa bo tin material, mi ta sponsor di SBD, cual mi ta yuda te unda mi por.